Imaju pravo. Imaju pravo da pobedi. Do! Gledaj! Ediraj ga! Ediraj! Smijemo li to da dozvolimo više tu pljačku koju nam rade iz dana u dan? Ne smijemo. Ne dajemo, ne dajemo. Ovoga trenutka, svi koliko nas ima ovdje, pozivamo gospodu koja je preko puta nas da podnesu ostavke. Da!